бәрін үйретіп арғы салиқалы ұрпақ қалдыру керек те. Енді о дүние барған кезде артында не қалдырдың дегенді айтпаймыз ғой, бір дүние қалдырдық, бір екі этаж үй қалдырдық, или банкта ақша қалдырдық дейміз ғой. Біздің артымызда салиқалы ұрпақ қалуымыз керек те. Текті ұрпақ қалу керек. Ертең біздің артымыздан айтатынын Құран бағыштайтын тегіміз білмесек, ертең біз тегіміз жоғалып кетеміз де. Бір жер бетінен қазақ халқы мүлдем жоғалып кетеміз.